Иҷыдоу ақәиарҭақәа, ақәныҟәарҭақәа, ахахәара зцәыуадаҩу рҽеиҭакырҭа, рҽыкәабарҭа, ақәиарҭа ӡсага, ажәакала, ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иаарту амшын ҭаларҭа ҭыԥ еиқәыршәоуп иахәҭоу зегь рыла. Иара еиҳаракгьы иззырхо ахахәара зцәыуадаҩу, зылшарақәа ԥку ауааԥсыра, зынага-аагара мариам роуп. Аха уи иаанагаӡом урҭ рыда ари аҭыԥ егьырҭ аҭаар ҟалаӡом ҳәа. Ари крызҵазкуа проектуп, зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рыԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы армариара, арманшәаларазы, лҳәоит Аԥсны аинклиузивтә туризм ассоциациа анапхгаҩы Руслана Гергида-ԥҳа. Уажәшьҭарнахыс ари амшын ҭаларҭа аҭааҩцәа ирымоуп аҭагылазаашьа ԥынгылада амшын аҭалара, уимоу, амра ашәахәа хаақәа рықәыԥхо аҳауа цқьа афара амшын аҟәараҿы. Аҭыԥ аартуп Замостианка аҳаблаҟны, уи алхра машәыршақә иҟамлеит, иара 2019 шықәса раахыс Гәдоуҭа араион ахада раӡбамҭала зылшарақәа ԥку ауааԥсыра ирыҭан. Ижәдыруеит, усгьы аҭыԥ хҭацәу маҷуп, аха абри аҭыԥ, абри азыҳәан Гәдоуҭа араион, Замостианка округ ҳәа иҟоуп, абри лымкаала убри азыҳәан иалхны ирыман уажәраанӡа азыҳәан иахьа абри абра иҟалеит. Гәдоуҭа араион адепутатны сыҟоуп, аха Замостианка округ депутатны сыҟоуп. Сара сокруг аҿы абри ахьыҟалаз даара гәахәарасны исымоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араион ахадара, ара аҩызцәагьы ыҟоуп, Гагәлиа, аишьцәа, адепутат парламент Алхас Хагба, абри аус бзиа иахьа Гәдоуҭа араион Замостианка аҳаблаҿы иҟалеит. Фымз раԥхьа ари аҭыԥ ҭацәын, аӡы, алашара, акоммуникациақәа уҳәа иахәҭаз зегь рыла еиҿкаауп иахьа. Иахьатәи аамҭазы астандартқәа ирықәшәоит. Ари апроект нагӡоуп Аԥсны аинклиузивтә туризм ассоциациа апрограмма «Доступная страна души» аҳәаақәа ирҭагӡаны, афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд. Иара убас иҳәатәуп, амшын ҭаларҭа ҷыда аартра адгылара шарҭаз Гәдоуҭа араион Ахадара арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы адепутатцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа анаплакыҩцәа. Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Џьан Ашьхаруа иакәзар, зыӡбахә ҳамоу аҭыԥ иҷыдоу амаругақәа ҳамҭас иаиҭеит. Ҳара ҳџьынџьуаҩ Ҭырқәтәылантә иааз Џьан Ашьхаруа, ари Истамбыл ацентр аҿы, ареабилитациа ацентр аҿы аус иуеит, еиҳабыс дыҟоуп, ахәыҷқәа хәыҷык агәымбзиара змоу аус рыдилоит. Даара ирацәаны Аԥсны дацхраахьеит, даахьеит, ирацәаны иааишьҭхьеит амаругақәа, ауаа ирыхәаша, атеннистә столқәа, аинтернатқәа ҳара ҳацны абри Аԥсны иҟоу ашколқәа иаҳшахьеит. Џьан даара аԥсуара илоуп, даара Аԥсны азыҳәан игәы блуеит, иашьцәа Ашьхаруа ибар иҭахуп есымшагьы, дызҿлымҳауп. Aslında yani aile Ҳаҭыр зқәу еизаз сеиҳабацәа, сашьцәа, шәбара даара агәахәа ду алсхит. Ара нас исыцу ҳара ҳажәла Ашьхаруа хаҭарнакцәа, сеиҳабы Римма Ҷаҷаԥҳа Ашьхаруаԥҳагьы дыҟан, лара ус ажәа сылҭеит, убри ҳажәла ахьӡала сықәгыларц. Шәбара сеигәырӷьеит, сара 27 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҟны ҷыдара злоу ахәыҷқәа аус рыдызулоижьҭеи. Иара убас абри апаралимпик аилазаара анапхгара аҟны Ҭырқәтәыла аус зуеит. Убри аҟынтә исымоу аԥышәа хәҷы шәыцеиҩысшарц, исымоу алшара хәҷы абра Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа ишәыцеиҩысшарц ианакәызаалак сазхиоуп. Раԥхьатәи Ҭырқәтәылантә абрахь Аԥсныҟа сааира 2013 шықәсазы акәын. Убри ашықәс инаркны сара сгәы азыблоит абра Аԥсны аҳәынҭқарра. Абра ишәсырбар сҭахуп сара сыԥсадгьыл атәылауаҩ ишәҟәы, сара Аԥсны сатәылауаҩуп, убри аҟынтә иуалны исыԥхьаӡоит исымоу алшара абра Аԥсны азыҳәан иҟасҵарц. 21 цәыббра Ҭырқәтәыла имҩаԥысраны иҟоуп, иалагартә иҟоуп, абри нас ҷыдара злоу ахәыҷқәа рхы ахаладырхәо еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уажәнатә ааԥхьара шәзыҟасҵарц сҭахуп, уа ҳара адкылара аганахьала зегьы еиқәҳаршәоит. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ирыман аҭагылазаашьа амшын ҭаларҭа ҷыда ахәаԥшра. Ргәы шьҭызхыз даҽа ҳамҭакгьы рзыҟаҵан, хаҭала дара рзы икәашеит ахәыҷтәы ансамбль «Адац», иара убас инагӡан ашәа. Аҳауа цқьала иҭәуп, иҭәуп сара сгәы. Сыҟаӡом напсыргәыҵаҿы, сыԥсадгьыл, ухаҵкы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Марџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.